Дийцар: шина лулахочун дов. ДӀаяздинарг Берсанов Хож-Ахьмад. Эвлис тӀехь, керти когашкахь эрна евлла акацеш къуьйсуш, дов хилла шина лулахочун юккъехь. Божалла эшна когашкара акаци яьккхина цу шиннах цхьаммо. Вукхо цуьнга дов хьедеш тӀе стаг вахийтина. Кхин цигара акаци хадаяхь, ас топ тухур юйла хаийта цуьнга аьлла. Юкъарло дуьйцуш волчо уьстагӀан бӀараш баа схьавола боху аьлла. Иза цига воьдучу хенахь, бӀараш схьа а баьхна, галнаш яй чу тосуш йолуш хилла довхочун зуда. Юург охьахӀотточу хенахь, ша дов хьедина лулахо чоьхьа ваьлча, оьгӀазло йохьуш и вогӀу моьттуш хилла бухарчунна. Чоьхьа воллушехь, шеца акацеш къуьйсуш волчу лулахочун зуда хесто волавелла иза. Дера, Секимат, хьан нана а ма яра, хӀинца хьо санна комаьрша. Цундела и ма беркат ма хуьлура, цо куьг дӀа мел тухучу хӀуманах. Лулахо цецваьлла. ХӀун ду те хьокхо дуьйцург? ДӀахьедина лаьтташ дов доллушехь, бохург хеташ хилла цунна. Лулахо бӀараш биъна дӀавахана. Юкъарло лелош волчо гӀаьххьа хан ялийтина, важа дӀавеха аьтто баллалц. Шен стунеш хьошалгӀа еача, москал йийна вукху лулахочо. Зубайр, юстош кхаьбна москал йийна пхьор дина шаьш. Хьоьга шуне вола боху ИбрахӀимасий, Маликатасий аьлла, юкъарло дуьйцуш волчо. Зубайрс Маликат хестош москал жижиг диъна. Цул тӀаьхьа акацеш къийсар дага а ца деана шина лулахочунна. ГӀишлон эшнарг ешачуьра схьаяккха барт хилла, вовшашна къинтӀера ваьлла и шиъ.